अहानबदा ngasi maruiba pausing pizari miyam gi numit amadi hill leaders day pangthoktuna chief minister na miyam gi wakat takre Mumbai Gurgaon amadi Bangalore da Manipur bhavan sanana ba honari haina chief minister N Birena phongdokre Manipur University of Culture gi infrastructure sing semba saba horagani haina art and culture minister L Zentukumar na thajabati kre Amadi sasinaba khut thoknabagi thodokta laikhidraba ningthaujam thopsau Elias Bronbe misigi case loisinba yakhiroi haina CBI gi SIT gi Ioda Chief Judicial Magistrate Thaubalna instruction pikre Kurumjari Times of Manipur na khudol tamjaba numidang pau mi ing tabiru punamapu ARUNBALA na taramna okchori hojik fawgi maruiba pausing miyam da sandokna pijari Miyam gi numit amadi hill leaders day pangthokpana miyoi kaya gi hingnana bagi lambida achoba mateng ama piba ngamle Delhi Kolkata da natana Mumbai Gurgaon amadi Bangalore da su Manipur bhavan amamam sanana ba laingak asina honari haina chief minister N Birena phongdokre wafam asi ngasi pangthokhiba miyam gi numit amadi hill leaders day ga mari leinana paumi singa unaba amada haikibani ayuk angan badagi hauna ching amadi tamgi tongan ba mafam dagi lakpa miyoi kaya na makoi gi apamba sing chief minister da phongdokhe miyam gi apamba sing tabagal loinana darkar leiba sing mari leinaba department gi official sing da sinaki chief minister N Birena makha taraduna leibaki oiba aruba issue kaya leitrabadi miyam gi numit amadi hill leaders day ga thoram asi makha tan adum pangthokigani miyam ga unaba sida maru oina anaek ki mari leinaba sing laeng bangamdaba amadi yum leitabagi wafamna ayamba oina lai magi apamba sing government asina angamba thakta mateng pangnanaba honari haktheng unaba asina aikhogi marakta hena nungsinaba amadi sing amadi tamgi marakta mari hena naksinaba ngamle state ki economy fagat hanaba haibasi rural economy fagat hanba tangai fade maram aduna sarkar asina senthok lambi leinanaba haiduna miyoi chamri rom loan ge senphom yangthokre senphom oina lupa crore tara rom thadokre makhatana lupa crore taruk rom su thadoknaba su honari haike bank amakhatada Manipur State Cooperative Bank hakda lising amaga sanipan gumba akhoigi loan pibi oina lai haidi masida yam nongai risi kaino bu nahangai thabuk subum jabum khangna leiramba bank tagi loan kamaina logudagi kamai fangdagi na khangna leiramba dagi bank sing na su thabuk suningba makon masa haibu sing da piram daba madugi moigi help sing do Sigi Miami organized Rokanda bank, government employees, Kari Miami interact Rokanda, banking to full support. And only Manipur State Cooperative Bank to the Lissingama Sanipa Lakwi Manunga, Lissingama Samaga Humbudraga Mapan, Loni means beneficiary. Masia identified Rokanda, recommend Tore, Sigi Manunga 400 Kimaya loan peak. For aduga ataina sanction letter sanction tawrakanda ready lere total husi phawda paisa oina peak risi loan oina peak risi last 2 years 10 crore gumama loan peak re aduga 6 crore gumama husi already ready tawraka lere husi dwarikara sagador biyum se masigi blueprint ya holle room kun gumba especially room kun gumba se even tangai phadardi madaida khoigi Kari hai no oxygen thamna bagi plant to yes tangai further the ventilator mari manga yauba aduga anabasing hospital the suddenly chakrone na tholaga imphal di yobangam da leifam leita yam wana leba kangu do moidugi bed kundama sigi akoi blueprint building sagda biste yaure masidai da koi state government gi doctor ada thamgani nurse thamgani Pura yaraga de koi flat amada yahon jena kan namadu ki planning loire
Paumisingna hangba tongan ba wahang singi pakumda Chief Minister N Birena mamangda pangthokiba go to village makhatana pangthokna ba honari Dwarikada sagadoriba Manipur Bhavan asi sabada chaurakna lupa crore chamaga yankhai rom changani haiba mafam adu lairiba Manipur Bhavan asi Thugairaga amuk nauna sabagi apunba senfamni sagadoriba Bhavan asida phamung kun leiba anayeki leinanaba mafam yahongani amaromda anayeki oina miyamna toina chatpa Mumbai dasu Bhavan ama thamnanaba masida natana Bangalore Gurgaon Bangalore dasu Bhavan amamam thamnanaba thabak kanna faikhatlei darkar oiba lamsing lousinabasu leire SSA amadi Ramsagi oza singi oiba wafam asisu lochinanaba kanna honari haike Mumbai kisi already in process ta lay. Mumbai kisi mafam mama lobo tu da. Masih aku ini PDA da sinaba. Ada PDA da sinaba sih da pura fully authorized. Tahu terus kadi muisu ada wangang na besi nungai terena. Government da pending lay. Aku ini GAD na moi da high riba lamji yarmak taruh lay rabani already. 34 lakh sama so koi hana payment taruh lay rabani. Bangalore ke hantar kaya na selalu bodoh. Bangalore ki hana loy na yana dan lay rabani. Ujiksna lamsi mamanji am tangkalak amna area si amna prime area wala kodagi hana ki mapuduna yeselak na case tokselak na single bench Guwahati single bench court koi ngamme high court double bench ngamme hujiki lamapu na Supreme Court chale family believe koi additional advocate ready ma channa ba mangonda hire tokre koi na dum asijung ngammane na lawi Bangalore gisu Sahi sidagi Manipur University of Culture gi infrastructure sing semba saba horagani Moirang ta laiba INA museum su semganana proposal thakre haina Art and Culture Minister L. Jentakumar na fongdokre wafam asing asi all secretariat laiba minister gi office sember da pangthokpa Art and Culture Department gi sahi gi calendar fong bagamari lainana paumi singda fongdokibani Commissioner M. Joy Director A. Sivda Sharma yauna department gi official kyasu calendar fong baduda sargyaki Minister L. Jentakumar na makha taraduna sen thumgi awaba lairabasu department asina Nat amadi culture gi oiba thabak sing angamba thakta pangthoknana bahonaduna lakli handak chahi gi oina kangla manungda leiba museum ahum sengwanana bahonaba mafam kya da leiba heritage site sing sengwanana bahonaba moirang da leiba INA gi museum asi hena masak thokna thambada ahenba mieng sangani amaromda thong nambon bi gi saruk sing ningkhaiduna leiribasi semjinaba sarkar asina archaeology survey of India ga pau foundry makogi mi tharaktuna yengsin khinabasu laikre matau karam na semjin gadage habasu kanna khanari haike Manipuri hana faudna leiba makalgi jagoi isai masi Manipuri faudna leiba makal fortune adu sigise not only to the standard of national level but international level la matu kulaga mayam international level la tandere makalki mati competition mati ta jawbu ngam makal pot oina baibi develop to wana habis masina hada ki chahi sigi oina akoina Art and Culture Department ki dream project, dream madu ki vision madu ni yak na hai madu mitai kutam madu haijari. Hawkiba sahi 2007 gi February amada VSF na Thawal district ki Nongpok Sekmaida Nongmei Kafagi Thogdokta Laikhidraba Masagi Chahi Kungatare Churaba Ningthaujam Thopsau Allies Ranbir Misigi case loshinba Yakiroi Makhatana investigation chathaki gani haina CBI SIT gi Ayoda Chief Judicial Magistrate Thawal na instruction pikre panbayai madudi CBI SIT na Sasinaba khud thongnabada laikhidabani hairiba thopsau gi case ki aroiba report ama court asida pikhalakhi case asibu thupchin binanaba CBI gi SIT da tharakpa warol adubu singnaraduna laikhidraba thopsau gi loinabina case asibu thupchin bidanaba tharakpa petition amagi matung ina CGM Thawal na makhatana Tijinana ba pautak pikibni ningsing bayai madudi hawkiba chahi 2007 gi February amada Thawal district ki manung chanalaiba Nongpok Sekmai Lila Kambong Lampaki Thabal Chongphamda chamaga humran choi suba battalion BSF ki khongbu amada sakhangdaba mioi kharana nongmai kapsilakpada BSF mioi ama sokhe tungda thopsau amadi mahaki mamanaba ahum amaga mayumda halakpada check tawduna lairamba BSF singna nongmai kapada thopsau sokpadagi laikhidabani hairi Tamil Singi Achobo Kumai ama oiriba Pongal celebration ngasi border town Moreda Tamil Sangam More na sinduna pangthokre sunrise ground da pangthokiba yankhai gi nithoi suba Pongal celebration thorom aduda works minister TS Bishojit amadi IFCD and Yas minister Let Pau Hafkif amadi
Tamil Sangam and Border Trade Chamber gi Commerce More gi President B Sekhar na maru oiba sing oiki amadi Technopol DC M Rajkumar SP Technopol Bikramjit Nimphum Dusuba Assam Rifles Commandant Sumit Sud ADC member Chainaiba Hawkip Atei Atopa More Dalairiba Tongan ba CSO leader sing Thoromasida Sarugyaki Tongan Furuki Saizago Yauna Pangtokiba Thoromasika Mari Lainena Minister Bisozina Fongdokladuna Hakibada Mafamasida Laiminariba Tongan ba Furup sing Magi culture costume laiba Mafam Amani Masida Mana Adugi Zatini Haiduna ILP Lakpa Sida Akiva founder Basi Mipainingai Karisulaite Matam Kayadagi Manipura Hanadagi Laminarak Laba Kanglup Kudingmak Aiko India Ngakani Masida Manipur Furup Asibu Manki Gatra Haiduna Mipaiva Fauduna ILP Asibu Thamkibani Haiki MLA लोग सिर्फ दायित्व है अपना ये दिया हुआ ये हमारा प्रॉपर्टी नहीं है ये सोच के काम करने से हमारा सरकार रहेगा हमारा पार्टी रहेगा और हर तरह का MLA लोग हमारा काम करने का ये अवसर मिलेगा यही कहना चाहता हूँ मैं अदुना कोई सेम ट्रीटमेंट लेगदबनी तबुदबु अखोगी पुरुप मचा सिंसे कुन मांग हिद्रा तो थाने लेबिरंबा तरुमे पुनमक से कोई मेंटेन तोनबा रेस्टोर तोनब की दमकता कोई पुरुप की दमते येलका ना कोन ILP की ILP हाइबा मक नत्रगसु कोन मतम 1950 दा अखोई बुटा सिंह न तौकिबा फोटो कुन रेस्टोर तो बियो हाइबदो भारत की प्राइम मिनिस्टर अमदी अमित शाह जी दुका कोई होम अखोई लेरिबा मिनिस्टर न तौबिर प्रजेसी अखोई मणिपुर की प्रजा सिंहना अखोई थागतफम थोई हाइबसे आई हाइजगनेबो मसी Lamdam asigi miyamna khunai amana logudaba thodang sing adu ngasidi kauthokpogum tawre masima khunai asigi di yamna laibak thivani haina Kevin PD Minister Karam Syamna haikre wafum asing asi naral konjin makha laikai dalaiba bhamon mandopta pangthokiba Social Advancement and Youth Development Foundation gi mangarak suba Foundation Day gi thoramda athoiba mithunglen oikiba Minister ke Syamna makha taraduna lamdam asida Lairiba sel thum matik chana pairaba tongan ba lam singda khang hairaba mipung khudingmak na masagi lairiba sing adu khunai asida ka thokpa yaudrabadi khunai asigi tunglam satta asoiba kaya lakani haike thorom aduga mari lainana foundation asina konba area da laiba mamang sahida class 10 amadi 12 ke parikya da athoi ehen takraba mahiroi singda amadi lam kaya da mana phanglakraba singda khudol pe pot piduna ikai khumnaba utke Ramsamadi SSA gi Teachers Association na sangsilakpa sizwak strike ki ngasi humni chanba numita ZEO Zone 2 gi Ramsa SSA oza singnasu khongjang sogaladuna porompat laiba ZEO Zone 2 office complex ta wakat mifam sathakre wakat mifam aduda sarugya khibi Ramsa SSA Zone 2 gi wangangloi Laisram Ghanapriyana haikibada tha taruk hena Thagi tolo pithoktana laiba oza singna sangsilakliba khongjang ase yamnamak tangai fadana thangzilakpa khongthang amani regular oina lobiraga promotion line su thambidaba thagi tolop su sang naina pibidaba si oza singi thamoida yamna fende mamangi sarkar da taisinduna laibagi mahutta amicable oiba solution ama puraktuna lochina na ba honabiu haiki matang kuina wadana laklabo oza singsina ngasi tolo phangdana mamang da gisu hona strike kya ama satha jagraga su madugi oiba permanent solution ama phawba ngasi bu pibidana matam kharagi tolo khara piraga tha amani dangi tolo akoina piraga natraga matam kharagi lemhori bauji pending nei riba salary se pithoga akoina compromise to badi handaki matang sidadi akoi sungai abangam jaroi haina oja singi mahut sinjaraga ina media gi khutang da paujenjari Jiribam district asigi ahanba oina People's Biodiversity Register PBR gi survey Jiribam gi Bihon Bank Bihu Bank village ta ahanba oina pangthokre PBR gi survey asi National Biodiversity Authority Senai gi makha da Chief Secretary Manipurna Chairman oiba board asina sponsor tawraga pangthokiba survey ni survey asigi damak Bangalore gi Transdisciplinary University TDU gi expert team amana tauki survey sida team leader oina botanist Dr. Desorjit Ningombom board asigi member and Tombiras environmentalist Ais Dolendro Singh ahumna Vihong Bihu Bank village ta survey pangtokibani survey asigi matangda Jiribam Municipal Council gi guest house ta akhanana unakiba paugi mifam amada sarugya khiba and Tombiras member Manipur Biodiversity Board MBB na haikibada Vihong Bank ase Jiribam dagi kharom da kilometer kunrom chalaga laiba mar kanglufna kundaba Kun amani masida search ahumsu lairi household humpurom kundari haina fongdoki survey asi maru oina
पाम्बी सा उचेक अमदी मिकोक सिंग असिदा सर्वे सथरी टीम लीडर डॉक्टर डेसोजित निंगोम्बम ना हाइकिबदा बिहोंग बैंक बिहु वेंग विलेज दा सर्वे लई तौरिबा असि रिपोर्ट असि रो रिपोर्ट ओइना लैरी सर्वे असिदा उ पाम्बी मखल चांगारोम फंगले मरु ओइना हिदाक कानबा उसेंग वा मखल मरी ली मखल अनि अदुगा तोंगान तोंगान बा पाम्बी क्यासु सर्वे असिदा फंगले अदुबु रिपोर्ट असी रो रिपोर्ट ओइना लैबा मरमना फाइनल दी ओइद्री हाइकी फजना याम फजना कोई से बीटीएस के याम ना चाना वो फंगी अदुना कोने सुम येंजेबा मतमदा ली द मखल अनि फंगी ली मखल अनि सिजु मोइ कमर्शियल ना फजना दुम सिने सिजना बर थिंगले अदुगा जगह आयाम बखरा कोइना प्लांटेशन तौबदा हेक स्कोप याम लेगेदबा पामी कोई जगह खरा जु लेजे थिंगनबा फंगी जगह सिंग द कोइना मेन ओइना बिओबिंगी कोई पाइनएप्पल से कितने टोपा मागी सिगी थिंग ओइ बखरा कोइना अजिमकी ओने लाइस कोने रिपोर्टी कन तो पिजे बंगम रेदुबु कितने तोंगान मागी स्पेसिफिक ओइ बखरा यावेदी कोइना थिंगनजरे अदुगी कोइना अदु रिपोर्टु एनालाइज तौ मुतुंदा कोइना अदु रिपोर्टु पिजेगे लमदम असिगी स्ट्रमजरबा मियामदगी नमथाक तौदुना अचौबा सेनफम कया खोमगलगा अरानबा थबक कया सथरिबा उरिपोक याम्बेम लाइकाइद लैबा आरडीएस डीलर प्राइवेट लिमिटेड मतम सुपगे ओइना थिंगजिले हाइना MSF की वाइस प्रेसिडेंट सजाद बुजामयुमना हाइक्रे वाफम असिंगसी क्वाकैथेल द लैबा MSF की मयाय लोइसंगदा पांगथोकिबा पाउमिसिंग उनबा अमदा महाना फोंदोखिबनी महाकना मखा तारादुना आरडीएस डीलर प्राइवेट लिमिटेड हाइरिबा ऑफिस कंपनी असिना स्पॉन्सर तौरगा सोलर पावर प्रोजेक्ट मेगावाट 500 लोकताक ब्यूटिफिकेशन फायर फाइटिंग सिस्टम नचिंगबा प्रोजेक्ट कया सेमलगा लमदम असिगी मियामदगी सेनफम कया खोंगटपगी थबक सथरी थेंखांग कयादा आरडीएस डीलर प्राइवेट लिमिटेड की मैनेजिंग डायरेक्टर केएस राजेंद्रोबो उननबगिदमक कयारक हन हाइख्रबसु ngasi फावदा नाथैदुना लाकपना मरम ओरगा ngasi आरडीएस डीलर प्राइवेट लिमिटेड की ऑफिस सो लोनसिन बकल लोइना मतम सुपगी ओइना थिंगजिले हाइखी डीलर प्राइवेट लिमिटेड असे कोइ ngasi मतम चुपगी ओइना थिंगजिनजबग लोइना हारिबो ऑफिस असे कोइना सो लोनसिलुरे लोइना सो लोनसिलगा कोइगी ऑफिस असे थिंगजिनबग लोइना मसिगी मैनेजिंग डायरेक्टर ओरिबा केएस राजेंद्र सिंह असे एमएसएफ ता अथुबो मतमदा कोइ चंगजरगदमे हाइबो वफम से कोइ मीडिया की थोंगदा कोइ थमजगे IRB लौनबगी पांगथोकदबा रिक्रूटमेंट प्रोसेस ता ऑप्टिकल मार्क रीडिंग OMR तौदुना पांगथोकपियु हाइना MPCC की स्पोक्सपर्सन केएस रतन कुमार ना फोंदोक्रे ngasi कांग्रेस भवन दा पांगथोकपा पाउगी मिफम अदुदा स्पोक्सपर्सन M पृथ्वीराज KIS देबरबर्ता जनरल सेक्रेटरी एडमिनिस्ट्रेशन हरेश्वर गोस्वामी याउना लुचिंगबा कयासु सरुग्याखी स्पोक्सपर्सन KIS रतन कुमार ना मखा तारादुना N बिरेना लुचिंगबा सरकार असिना स्टेट असिगी ओइबा थबक थोरम कया पाखत पिबसी यामना फै अदुबो हाइदोकिबा वाफम सिंह थबक ओइना ओंथोक्तबा कया लैतबा नते मसिना राजनीति तौरिबा मियोय सिंह असि मियामना करिनुमा ओइना उरकपदौना तौबसे यामना लाइवक्थिबनी इम्फाल मंडले रेगुलर फ्लाइट सर्विस करम तौख्रबगे इम्फाल इवनिंग कदोमदा सटख्रे अमरोमदा हंदक IRB लौननबा सथरगलिबा प्रोसेसता अरानबा याउदना सेंजा थुमजा तौदना पांथोकननबा होनबियु पार्टी असिना फंगबा पाउदा रिक्रूटमेंट प्रोसेसता अरानबा खरा तौगदरे हाइबा पाउ लैरे मसि थोक्तनबा होनबियु हाइके पाउगी मिफमदुदा सरुग्याखिबा स्पोक्सपर्सन M पृथ्वीराजना हाइकिबदा इम्फाल मंडले रेगुलर फ्लाइट सर्विस हौरगनी हाइना सरकार असिना मियामदा थाजबा पिखिबा अदु थबक्ता ओंथोकनबा होनबियु चीफ मिनिस्टरना मणिपुर पुलिसता यंथोकिबा खोंब अमदि बेलसिंग अदु करंबा कंपनीगिनो हाइबदु मियामदा खंगहनबियु फिजिकल टेस्ट रिटन टेस्ट अमदि विवा हाइना खाइदोक्तुना पांगथोकदबा रिक्रूटमेंट प्रोसेस असिदा OMR तौदुना असेंगबा चुमना तौरबदि मियामना हेना थाजबा लैगनी हाइखि 26 जनवरी रिपब्लिक डे नक्सलकपक इरोइनना मफम कयादा पुलिसना पाक सन्ना थीब हुंबगी थबक सथख्रे इम्फाल ईस्ट की ओइना डिस्ट्रिक्ट असिगी एडिशनल SP ऑपरेशन TS कृष्ण तोंबी की मिटेंग मखादा इम्फाल ईस्ट पुलिस कमांडोना पोरोंपाट पुलिस स्टेशन की मनुंग चनबा पैलेस कंपाउंड की अकोइबा मफम सिंगदा पाक सन्ना थीब हुंबगी थबक सथखे अयुक पुंग 8:45 दगिना 9:45 अदवाई फाउबा सथखिबा ऑपरेशन अदुदा पुन्ना मियोइ चामगी यांखैरो मसा मसागे सक्ताक से पुथोक हंदुना वेरिफिकेशन सथखे मदुदा मसागे सक्ताक से याउदबा मियोइ अमा मखा ताना वेरिफिकेशन सथनबगी दमक पोरोंपाट पुलिस स्टेशन दा सिनखे नाकल अमरोमदा बिष्णुपुर पुलिस कमांडो नसु नंबोल पुलिस स्टेशन की मनुंग चनबा इरेंगबम ममांग लैकाई की अकोइबा मफम सिंगदा कोम्बिंग ऑपरेशन सथखे मदुदा चिंगनबा मियोइ मंगा वेरिफिकेशन की दमक नंबोल पुलिस स्टेशन दा लखटके
Numit yung bamatung dasu Imphal East Commando Prompat Police Station gi combined team na News Econ Tribal Market ki akoiba mafam singda parks na combing operation sa thakre operation adu da mioi chani ga marifu taret masak khangdoke maduda chingnaba mioi taraga taruk verification gi damak laukhat ki Imphal West ki oina su Imphal West Commando na Alu Gali Nagamapal amadi Rims Road ta parks na thiba humba gi thabak sa thake Numit yung bamatung pung ahum makai dagina pung mga aduay fawba sa thakiba operation aduda punna mioi chahum ga marifu rom saktak se puthok handuna masak khangdoke saktak se yaudaba mioi taraga mari laukhatuna verification tauke ngasi ayu pung nipan rom taba matamda Kaksing Police Commando gi kangbuna Kaksing ningthau laikai dagi KYKL gi lanmi ama fare hairi faraba mioi adu wabagai tera pisak water supply manak tagi Yaikhom Janendra Singh sahi kuntraga mamanga apokpa laikhidraba Y Sidam Kowi mahakna haidorok padagi makata na thiba humbagi thabak sa thabada loop adugi atopa lanmi ani fagat pangam le hairi faraba sing aduna hianglam awang laikai dage ningthauzam Santosh Kumar sahi kuntraga mari apokpa laikhidraba and Tombi Singh amadi lamlai mayai laikai dagi lawrembam Romikanta chahi kuntrawa humdoi apokpa L Manglem Kowi makhoi hummak Kaksing Police Station da khusinakre hairi Ngarang Technopol District Police Narcotic Affairs and Border Forage amadi Civil Administration Technopol District ki apunba khutpu yauna masi subdivision gi manung channel laiba tongan ba mafam sing haibadi Saijang Machi amadi nungta ki chingmai singda aine yadaba maongda ekar chamagni palom da tharamba tongan ba popi pambi sing Kakthat Yanthatuna among Atakya Token Cray, Popi Pambising among Ata Token Bagi Drive Aduda Technopol District Police ki SPTS Bikramjit Singh, NAF ki SPW Basu Forest Range Officer More SD Masi SDC Technopol Additional SP Law and Order Amadi Additional SP Operation Yauna Thomi Kiana Sarugyaki. Moirang Kampu Forest Gate Manakta ngasi ayuk pung nipan makhairom taba matamda chaka ani panba gari masa ani thengjenabada angang ama yauna mioi ahum asok apan nangkhre thodok aduda soklabasing adudi sisu nistha niketanda oza oiba Amarjit Moirang Kampu makha laikai dagi lifrak pom damenti loinana mahaki machanupi Christina ne hairi asok pasing hojik Zenimsta laiketnari Laibak asina ngasi sinba thungna Makar Sankranti gi thoram pak sana pangthoknari thoram ase awang nongpo ke Assam Manipur amadi Tripura da su pangthokle Assam da numit asibu mag bihu natraga bagoli bihu haina pangthoknari thoram ase yaning thana lakpada harauba phongdokpa oina kumhai harau chak chanaba amadi melana chingba su pangthoknari The local people gather and they make many mejis, which sometimes look like this, and this is a very big meji, and they have themed the meji like in favor of environment, to protect environment and to protect the one-horned rhinoceros, which is the pride of our Assam state. So like there are in rural areas, the local community come together and they make mejis. They cook their food there and they have the food there, and next morning they burn them. Malaysia gi Kuching da pangthokpa Asian Master Athletics Championship 2019 da bronze medal gi mana fanglakraba Takhel Mayum Lina Devi bu okpagi thoram amang asi Nagamapal da laiba Apunba Fitness Center da pangthokre Apunba Fitness Center na sinduna pangthokpa okpagi thoram aduda Apunba Fitness Center gi Managing Director Yumnam Hamlet Nipan Suba Manipur Rifles ki CEO A Somorjit Amadi Subeda Sunil Su Thoramadda Sarugyaki bronze medal fanglaba Takhel Mayum Lina da center gi maike degi khudol posing piduna ikai khumnaba utke bronze medalist ti Lina na championship kya da Sarugyaba ngamba asima gyamna nungai fitness center asida enroll tawduna sanabadagi ngasidi miyam gi sanabungda Sarugyaba ngambani center asina ikai khumnaba utpibagi damak thagatchari haiki Learamiba Pimamziga Hainagadi, Hojagi, Shazida, Spimatic Numaibo Pawase, Machimu Hembele, Machikana, Kadai, Kamana, Tony Bano, Habada. Number one, any poor vaccination of Pontidating can be no Honabiba. Amazon, upon my Pineski, Learamiba, Tenamayamzina,
thawai yaung hona bibadagi ngasi aina sanaba chakpada medal mayam ma lawba ngamdari bese apun ba business ki yam chawba dai da mane aina hajani Center asigi Managing Director Yumnam Hemlet na haikibada Manipur gi oina hanba oina fitness center asi hangdokpani haksang fana nadiektana laibada haksang fit oiba habisi yamna maru oi center asidagi thokiba amana mana fanglakpa sigidamak ikai khumna utpani haiki apoina di khudima Mr. India pothokudi ngamoi adagi Mr. International pothomoi mi khudima masa mo fit oin badi ai khudima ngamoi no har khalaga adagi step ta Kuna thangila question ni aduna ne kuna sahi kudingi transformation challenge kana kuna sahi kuding pangthori ba hanta kisne ma program dhale bagi bai hanta kisne postpone to ni patang chile to jagani Blood donation team na chowgi first foundation day ga mari lainana team masina laisafal eating kanglaipak donation group ULASHO ulaso ngai khong sifai TYDA tawbul amadi Jenims blood bank kapun na kusam na duna nomgi oiba awareness program kam voluntary blood donation naso community hall da ngasi pangthokre nupi tra humdoi yauna voluntary blood donor humpuga humdoina e pikiba thorom aduda sarugya kiba TYDA tawbul ge secretary alangbom premjit na e pibna wakal haksang nungai halli migi mateng su pangbangam halli aikhoina e pidragadi hospital da e mathok tarakpada e lairoi doribani aikhoina changnaina EPC haike blood donor moina andaki asiga kulum doirak suboina pijabani ada yam nungai EP basi haksang su nungai wakal su nungai adi kuding mak nungai aduna ai mayam da su makata na dum leptana EC pihan janingi maramdi EC atopa pambai amatna sabangam de mi da dargar laiba EC mi khaktang dagi logadabani aduna isa na wakal munna khanta biraga aikogi awat pa laiba state sigi e gi dargar laiba sangsi men khatpa ngamna ba isa na Topiraga blood si IDEC Changnaina dan taupiyo Jenims blood bank ki MO in charge Dr. K Surjitna medical science na fana saukalabasu e ga manaba posak sembangam dabana donor singna e pirakpa natragadi e gi award pa mensiningai maram laite maram aduna mamadiyam laba e asi atopagi thawai kanana Changnaina EPC haike Masi mayam da pibiriba EC akoina blood bank ta pure haraga masigi tawham thokpa test mayam tawgani infection gi spread tawba yaba mahik yawbra adagi blood group na karino mayam siloina khangdo matungda akoina mai group to gi matungna level tawre haraga e darkar laiba mioi singda pinanaba akoina stock tawra thamjagadoribani voluntary donation rate asi akoi state ki si pangwang wang banatri haji phawda chama gi manungda ni fu yopatri aduna akoi mayam sumain tawna KMC khartoina sillaga voluntary blood donation rate state ki oina katang wangkhatnaba akoi punamak ki thodang laminaba Thaubal Municipal Council gi hozik chairperson oiba TA Samogi mathakta councilor nipana thangalakpa no confidence motion ngasi vote launakre adubu no confidence motion adugi asengwa foldi nakal ani gi marakta yanaba ama lakpadagi haidok pangam kidre hiramasigi matangda Manipur government tagi clarification ama pibiraknaba ngasi mikhal asigi returning officer oiba council asigi executive officer Ais Pradip Kumarna aiba charol ama thakre Thaubal Municipal Council gi vice chairperson oiba AK Sanatom presiding officer SDO Thaubal M Ingochana observer oina pangthokiba no confidence motion gi vote aduda councillor mapanna motion adubu saukatladuna vote piki aduga motion gi mayokta councillor nipana vote piki aduga vote amana reject tauki oirakliba result aduda motion adubu saugatpa kangbuna motion asi aikoina mai pakle haina claim tauki aduga chairperson adu saugatpa kangbuna Manipur Municipal Act 1994 gi section 31(1) gi matung inna council asi gi majority asi 10 oigadabani maram aduna ngasi gi motion asi maithire haina claim tauki asigumba yanaba charangnaba asi lakpadagi returning officer oiriba council asi gi executive officer Ais Pradip Kumarna Manipur government tagi clarification ama pibiraknaba aiba charol thakibani Manipur government na pirakpa pakhum aduna ngasigi no confidence ki fall adu asengba khangba ngamlagani vote tongji haidra lemna bani matungina vote tongna matungda chairperson ki bu yaningba kanguna vote dipan phangi yaningdaba kanguna vote mapan phangi aduna yaningdaba kanguna hendra nasigi motion se mai pakre nasidegi DI samo chairperson se
थौबाल म्युनिसिपल काउंसिल की चेयरपर्सन होइदे अगी मोतदी मखोइसे नो कॉन्फिडेंस मोशन से माइथिरे अदु अगी वोट पीरसु याय पीरसु याय मोशन से मखोइने थांकलपनी मखोइगी थांकलेबा मोशन सिदा मखोइना मसिंगदु सुनबा थौबाल म्युनिसिपल काउंसिल बु कॉन्स्टिट्यूट तौरिबा वा ट्राइबान से मसिगी मेजॉरिटी हाइब ताकि तरा से कोई ताई फंगदबा यादबनी दु फंगदबा यादबा मसिंग से मखोइ फंगबा ngамद्रबनिना काउंसिल जी कॉन्स्टिट्यूट तौरिबा ट्राइबान जी मनुंग तरा से फंगबा ngамद्रबना कोइ से माइथिरे ना आइगी मोता रुदा थौबाल लिंखटखिबगी चही कुनगनिथोय मपुंग फारकपग लोइनना स्कूल असिगी कुनगनिथोय रक्सुबा मपोकुमोन थौरम ngasi स्कूल असिगी कैंपस ता फांगथोक्रे थौरम अदुदा मणिपुर लैंगा की एजुकेशन मिनिस्टर डॉक्टर टी.एस. राधेश्याम डिप्यूटी कमिश्नर थौबाल एन बंदना कॉलेज डेवलपमेंट काउंसिल मणिपुर यूनिवर्सिटी की डायरेक्टर डॉक्टर रतन कुमार अमदी इजुलाइफ इंडिया की फाउंडर थोक्सोम मिटिन जोई सेंगना मथंगसिना अथोइबा मिथुंगलेन थौरमपु अमदी अखन्नबा मिथुंगलेन सिंग ओइना सरुग्याकी थौरम अदुगी मनुंग चन्ना नीति आयोग नेशनल इंस्टीट्यूशन फॉर ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया की मखादा अटल इनोवेटिव मिशन AIM ना भारत पुंबदा लैरिबा महिरोय सिंगबु इनोवेटिव अमदी एंटरप्रेन्योरशिप के लमदा हेना फगतपा ngamnanaba पाइखलकपा खोंथांग अमा ओइरिबा अटल टिंकरिंग लैब अमसु अथोइबा मिथुंगलेना हांगदोके लोइनना स्कूल असिगी चहीगी पांगथोकपा बुलेटिन अमसु फोंखे स्कूल की महिरोय सिंगसु कल्चरल शो कया उतखि लोइनना स्कूल असिगी माइ पालखरबा अमसुंग मकोक थोंगबा महिरोय सिंग अमदी अफबा महिरोय पुथोकपा ओजा सिंगबु खुदोलपोट अमदी सर्टिफिकेट सिंगसु यंथोके अथोइबा मिथुंगलेन ओइना वारोल पिरदुना एजुकेशन मिनिस्टर टी.एस. राधेश्यामना हाई अंगांग सिंगबु मतिक चाबा मियोय अममम ओहेनबदा ममा मपा सिंग अमदी ओजा सिंगी थौदांग यामना चावी अंगांग सिंगी अपांबा खंगना लोइनना अमदी ताकपी तंबीबा तंगाई फदे मखोइबु तोंगान तोंगानबा लोन सिंग निंगथिना खंगहनबा अमदी तंबीबा मथौ ताई हाइके Funds what is going to happen in the future? Tungna lakado wadugi same sara thamado bane lakto report to kaino koi khangde hauji akoi remote control guys in there se akoi matam da khangde what is remote control is khamu deba mobile phone is lakane akoi ne sahi ni phugi mamang da try mamang da mobile lakane akoi we never dreamt akoi amuk ta mangu de usi like रेडियो से मर्फी फिलिप्स है रेडियो से कोई ना ताबा हम सकते हैं क्लास 3 का कारकोर ताम मतलब दा रेडियो से मनु नमी मसा यारो मुद्रा ने खल्ले वांगा कोई नहीं वा मा mai sikada ye na mai khalla be wa hoji di radio so telephone so adi cinema so loi pulla kana hoji tv ne loi le tv ne de बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की मनुंग चनबा कुंबी संबलई सेकविल स्कूल दा नौन साबा लनसिंगबा इंडोर स्टेडियम अमदी अल्टल टिंकरिंग लैबोरेटरी ngasi बैडमिंटन अंडर 19 वर्ल्ड नंबर 3 ओरिबा मैराब लुवांग ngasi हांगदोक्रे थौरमदुदा स्कूल असिगी फाउंडर मोइरांगथेम ओकेंद्रो स्कूल असिगी प्रिंसिपल मंजुला रघुनाथ शर्मा लोइनना स्कूल अदुगी महिरोय क्यासु सरुग्याके थौरमदुगी सरुक अमा ओइना स्कूल असिगी फाउंडर ना इंडिया की प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अमदी म्यांमार के प्रेसिडेंट की मरमदा इबा सरेंग अनिशु फोंगदोखे मैराब लुवांगना फोंगदोखिबदा सानरोय सिंगबु पुकनिंग थौगटपिद्रबदी मालेमदा मसक थोकना सानबा ngamgani हाइना थाजदे ओलंपिक गेम्स दा सरुक यादुना वर्ल्ड नंबर 1 ओइननबसु पांदम थमसे हाइखि सुमाइना अंगांग सिंगबु साइंटिफिक मेथड ता अदे साइंटिफिक कनोदा वर्ल्ड दा सुमाइना अंगांग सिंगबु साइंटिफिक मेथड ता अदे साइंटिफिक कनोदा वर्ल्ड दा अंगांग सिंगसिबु अखोइना अखोइना कनो तो पुशअप तौब ngamnaba नमाय तौदना अखोइगी सम कनोना हौजिक हाइरिबा अखोइगी इदुल लाइफ इंडिया बेंगलोर की अखोइगी एनजीओ सिना दमाइना सिलेक्शन तौबिरकपदा ऐसी am haraujei aduga loinana अखोइ साइंस की लमदा term goal day की ओलंपिक अखोइगी टारगेट ने ओलंपिक सिदा मयामना ngamnadaba इंडिया की फाउब ngamnadaba aduga इन ngahoningba habidi गोल गुम लौजनिंगी हजू शॉर्ट टर्म गोल दे हजू वर्ल्ड नंबर 1 ताजबा लागदब टूर्नामेंट मैम फोकस तौजबी टूर्नामेंट मैम सानो वाली रैंकिंग की वर्ल्ड की रैंकिंग माई पाक होनजब स्कूल की फाउंडर मोइरांगथेम ओकेंद्रोना लमदमसिदा स्पोर्ट कल्चर अमदी एजुकेशन की मरु ओइबा अदु महैरोय सिंगदा ताकपीबा चंगी अमदी साइंस की लमदा मपुंग फाना हैयनबा चंगी हाइखि
Sahitya Seva Samiti Kakching Manipur gi Yankhai Humdoi Suba Foundation Day Thoram Pangthoktuna Tongan ba Manasing Lanthokpagi Thoram ama ngasi Kakching Chumnang Pat Talaiba Sahitya Seva Samiti Kakching Manipur gi Auditorium da Pangthokre ngasi gi Thoram aduda Y Susandra MLA Kakching Assembly Constituency na Athoiba Mitunglen Yangkhom Kengba President Sahitya Seva Samiti Kakching Manipur na Thoramapu Nongmaithem Kiran Kumar Convener Manipuri Advisor Board Sahitya Academy na Akhanaba Mitunglen amasung Nongmaithem Kiran Kumar Convener Manipuri Advisory Board na Sahitya Akhanaba Mitunglen oina sarugyakhe Thoram aduda Sahitya Seva Samiti Manipur Kakching gi chahi asigi oiba tongan ba manasingsu lanthokhe ngasi Manipur da laiba laingaki mahailoi sangsing mahai tamba hobagi saruk ama oina Nambol Kendragi manung chana laiba school phagat hansi mission da yauriba Leimapokpom Public High School gisu lairik tamba hogdokpagi thoram pangthokre thoram aduda Leimapokpom Jila Parishad ki member L Jiten Maitai head ki School asigi headmaster L Chauba SEO John 4 Bisnupur gi DITS Ragumani L Inauton Upapradhan Leimapokpom Gram Panchayat na athoiba Mithunglen Singh oina sarugya khe Tharunga Mari Lainana Leimapokpom Jila Parishad ki member L Jiten Maitai na Fongokhibada Kendra Humfu gi oina Kendra Khuding gi school fagat hansi mission gi makhada school amaman sengatpagi manungda Leimapokpom Public High School na top rank oina sengatpagi pandam samlei tawbutabu Laingakna fal amadi atai infrastructure sing award pasing matam chana yengsin biu haiki Honggang asigi lecture riba NGO sing kalapki adagi volunteer mya sa koi thawai yauna ai koi amutang isun si punamang sigi hompu kenda hompu sida gi manungda ai koi gi isun sina top tahanje haiba adugumba du hona jaraga ai koi hanma leitana koi hona jagani haiba wafam je thamjak New Public Higher Secondary School Lingkhat Kiba Chahi Kunganithoi Subagi Mapokumon Tharungal Loinana Mana Mathum Yanthokpagi Tharum Amang Ase Khangabok Laiba School Asiki Campus da Pangthokre Tharum aduda Thaubal Jila Parishad ki Adyaksha Hasina Begum New Public Higher Secondary School gi Governing Body Chairman M Rameshwar Khangabok Jila Parishad ki member KS Rasmohan Singh Sangayumpam Jila Parishad ki member MD Haviju Rahman na mathang sitna thoiba Mithunglen Thoramapu amadi Akhanaba Mithunglen Singh oina sarugyakhe social scientist Dr Dhanabir Laishram amadi Manipur University gi Economics Department gi assistant professor Dr Chinglen Maisnam anina resource person oina sarugyakhe thoram adugi manung channa state level competition singda makong mathang taraktuna school gi mingset purakraba mahairoi sing class topper sing dasu manapiduna pukning thagotke Jiribam District ki manung chana laiba Lamlen Khul gi Mapan Suwa Foundation Day Thoram ama Yaifalamjing Lof Lamlen Khul Jiribam na sinduna Lamlen Khul Community Hall da pangthokre ngasigi thoram asida Lamlen Khul Jiribam gi Shabener amasu Adaksha Jiribam KI Zanaki Devina Phongke Chief Guest ki warol piraduna Adaksha Jila Parishad Jiribam KI Zanaki Devina Phongdokhibada Khul asida lairiba mipum khudimak na tek takaidana tingjang kaijang daba oibiu subanomba kandiu mipan tangdaba khunai ama oige harabadi subanomba lingzen manaba mathau tai sarkar khakta depend tawduna laibagi muhuta subanomba kanduna summit loan chakhanana ba honaba amadi taduna lairiba lamsing asida green revolution ama puraktuna karamna sakhutkadage haiba wakhal loan adu puthokpirau maduda aikhoige level dagi su angamba mateng pangani haiba wafam sing phongdokhi Kwakaithel da laiba Grace Hostel gi toilet ta CCTV camera khille haina lona thingkraba lalholub KCP People's War Group na phongdorokpa wafamasi live activity hostel asiga Zenit Academy ga karigumba mari amata laina de haina Grace Hostel gi Managing Director Brojena phongdorakli Grace Hostel da ngasi pangthokiba pawgi mifam aduda mahakna makha taraduna hai Mahak Masamak Zenit Academy da Physics ki oza oina thabak tawram labasu ing sok lising ani ka tara mapan gi April thada khudong chabdaba kharadagi oza oiba tokhibadagi school asigi hiram amatada mari laina khidre nakalamaromda hostel asida khiliba camera khudingmak lona yaba mawongda farm amana install tawrambani ka manungda camera khinkiba laite Haiki asigumba hostel asigi ija sokpa yaba wafam sing ase matungda amuk hanna tawbiganu amadi asum aran kufna nainabiu haina mahakna haiki barum da camera ko khilin hajin biba hai wafam asi ko gi aina su yar da ba duga ko pcv gi mafam amata da sanda mafam ma oiba masigi matangda miyam su tigapiu hairiba
allegation मैम तौदब तौई तौगेदना मैम हाइबे मैम से असुम बदो थिगा पिरगा थागा हाइबेंगनाबा निसिंजरी जम्मू अमदी काश्मीर की तोंगान तोंगान मफम अहुमदा उनगी चिंगनिंग खाइरकपदगी आर्मी की मियोय मरी बीएसएफ की जवान अमा अमदी मिचम मंगा सिखरे हाइना पुलिस अमदी डिफेंस की पाव अमना हाइरी आर्मी की मियोय मरी अदु कुपवारा डिस्ट्रिक्ट के मसिल सेक्टर दा लैबा आर्मी की पोस्ट अमदा उनगी चिंगनिंग खाइरकपदगी लैखिदबनी अतोपा बीएसएफ की मियोय अदुना काश्मीर की नाउगाम सेक्टर के लाइन ऑफ कंट्रोल दा सिखिबनी अतोपा मिचम मंगा अमना गंदरबल डिस्ट्रिक्ट की समराक लैबा खुलाम खुंगंगदा सिखिबनी हाइरी डिफेंस की पाउन हाई मदुदी उनगी चिंगनिंग खाइरकपकी थौदोक अदु निंगथौकाब नुमितकी नुमिदांग पुंगनिंग पान मखाई ताब मतमदा थोखिबनी मखा तारकपदा मी सिंग कनबकी थबक खुदकता संगसिनकी हाइरी Nagaland amadi Meghalaya Governor R.N. Ravina ngarang Union Minister of Road and Surface Transport Nitin Gadkari ga New Delhi da unaduna National Highways and Infrastructure Development Corporation NSIDCL da Paikaliba project singi matangda wakhanakre Governor gi Public Relation Officer na thadrokpa cherol amagi matung inna R.N. Ravina NSIDCL gi akhanaba Regional Office ama sembunanaba taksinbaga loinana masina Nagaland Corporation gi makhada project sin kunna yengsinba ngamlagani haiki masigi mathakta Dimapur Kohima asida ngahak laitana singnam thaba amadi ningkhaibagi thoklibasing asi thokhandanaba wafam sing thamki R.N. Ravigi wafam adu tarba tungda Nitin Gadkari na NSIDCL gi official singda chinglambi namthaba amadi namkhaibagi thodok sing asigi matangda matik saba technical solution sing puthoknanaba pautak pikhi Tha mangarom hena Kashmir tampakta broadband internet ta athingba thamluraba tungda ngasidagi hauna lairik tampham singi oina khara makhai di komthok lagani hairi makha tarakpada tangkak 9 tafna athingba si logthorakani hairi adumak pu social networking site singi oina di athingba si hanagum adumak laikigani haina government ki maikai dagi khanghalakli hauji amuk sanabagi pau phangbigani National Sports University NSU na sinduna tha asigi taradagi satharakiba ahanba NSU Invitational Football Tournament 2020 gi ngasi sanakiba final match ta NSU ena Manipur University bu panjil mari amada maitiba pikre Khumal Lampak Main Stadium da sanakiba final match aduda winner oikraba NSU A gi mai pakpagi panjil sing adu jersey number 10 chinglem bana match ki ahanba anishuba Kulhumdoi suba amadi humfu suba minute singda chanki amaromda AMU gi amatangairaba panjin adu match ki kuntramathoi suba minute ta John Haukipna chanki team nipana sarugyaduna chatharakiba tournament aduda NSU A gi chinglem bana top scorer amadi best player of tournament NSU B gi Arjun Krishnana best goalkeeper amadi MU gi Vikas Maitaina best defender taki Thangjing team Mekolana humlak suba Nauria Pakhang Lakpa Kendra Veteran Football Tournament ki mapu oikre ngasi sanakiba final match ta Thangjing team Mekolana Wangbrel team Langthabalbu panjin mari amada yamna laksana maithiba piduna tournament adugi mapu oiba ngamkhibani ngasi gi final match ta mai paklaba Thangjing team Mekola malomda laikhidraba Maheiroi El Sarita gi mingda mahaki apokpa El Premchana katpa selgi mana lupa lising taramanga amadi momento sing khusinaki panbayabadi tournament adu Manipur Pradesh Congress Committee gi member Dr. S Manauton gi sponsorship makhada Nauria Pakhang Lakpa Kendra Development Committee na sinduna tha asigi taraga nithoi dagi malom tera khong ground da satharakibani Numir homni chupna ngasidagi tha asigi tara taret fawba sathagadaba manga suba Imphal West District Carom Tournament 2019-20 ngasi Imphal West District Carom Association asinduna Imphal West ki Uripok Huidrom Laikai laiba Sri Sri Govinda Mandopta hogdokre tournament asida nupa Yankai gani thoi nupi tara humdoi punna sanroi humpuga taret na athoi hen sangdam nagadori loinana sub junior junior men's women's single amadi veteran haina tongan ba category kya da sangdam nagani tournament hogdokpagi tharam aduda IMC ward number 6 ki corporator Taurangbom Indrajit lecturer Laikangbom Lokendro UIS LDC ki ex president Laikangbom Baikon president
S.A. Brajalan Amadi IWDC age President Tayanjan Direna Presidum membership oina sarugyaki. Tha sigi taram January gi taram mathoi dagi taramari fawba Indonesia gi Bali da satharakiba IAG 7 International Yoga Championship ta Bharat ki mahut sinduna sarugyaruba Manipuri sanaroi ngasi Imphal gi Bir Tikendrajit International Airport ta thunglabaga lamdam asigi tongan ba yoga gi sangstan kayana haraukte amna okre championship aduda chahi yankhai gi mathak ki category da takhelambam chosini Laisram Bijalaxmi amadi Mangsidam Saitabatina mathangsitna sana Lupa amadi Sanjengi Takaman Fanglaki Championship adumaki tarahumdoi dagina kun fawbagi category da Langthabal dagi Gangmai Gangmulai na Sanagi Takaman Fanglaki Chahi Yankhai gi mathaki winner Takhelamam Joshini Devina Fongdurakpada Nagpur dagi selection fanglaba matungda Laibak Nifana Saruk Yaduna Pangthokiba Championship aduda Oza Arjun gi makhada Saruk Yaduna mai paglakibani haiki. Sir Arun gi mating dagini mahangna ibu phajana aigi hanagi lotlaga laigraba talent mayam aigi flexibility mayam do mana amu hana takpi badagi magi guide ki makhada lakpadagi amu ana phangjai aduna ai ngasi sigi championship fe lo phangjarakpani Category adumaki Sanjengi Takaman Fanglakibi Mangsidam Saitabatina Fongdorakpada Sports na Malemda Manipuri Masak Taglabasu Sanaroi Singi Oiba Sports Policy ama laibagi Chawna Tangai Fadaba Lairi Malengi Thakta Pangthokpa Championship asida Manakaya Laurakliba Sanaroi Sing asida Laingaki Oiba Mateng ama Fawba Fangba Laitri Haiki Tamriver Institute ki director na su financial support yam pangbi aduga akhoi ki MLA aduga Singjamai da leriba Jilla Parishad na Nikhil haiban so aibu financial support akhoi gi financial support dum tobi adu hariba singche aina yamna thagachari aigi oza local district haiba amakak leijai ase kondagi kongbo se kondagi maga aigi puroiba ning thousam thoibagada pijaninge makhoina honabibadagi ngasi international gi thakta sanariba championship asida yawbo phangjabani amachung medal se lobo phangjarapani masya thamjage ko akhoi manipur gi oina financial government gi side gi adagi kanogi side gi kariguba amata leijade aduna akhoi gi sanabajida ko government na kharaju mateng panghanninge na khanjai ko All Juribam Sports Association AJSA na Sinduna Juribam Higher Secondary School gi playground da January gi tang ahum dagi team taraga tarukna saruk yaduna sanaba hokiba first Moirang Them Jodischandra Memorial Invitation Football Tournament 2019-20 gi ngasi sanakiba quarter final league ki first match ki Singerbon FA na JVFC Gingalbu goal ani amada maithiba pikre hayeng quarter final league ki second match ta Sunrise Club Kadam Tala amadi UBFC Marcolen ga sanagani ngasi gi match aduda JVFC Gingal na tos ngamduna side khan ki aduga Singerbor FA na ball kaw hoki Ahumlak suba Thangkulan Memorial Football Tournament ngasi Tengnopol District ki Moregi Sahi Village Laiba Jamutang Playground da ngasi hawdokre Thoramada Social Welfare and Cooperation Minister Nemchaki Gen Hill Area Committee ki Chairman T Thangjalam Hawkip amasung S Khudeng Thabi Village ki Chief CS Pachokom na mathangsina Chief Guest of Honor amadi President oiki Chief Guest oikibi Minister Nemchaki Gena mahaki oiba warol thamladuna nahasingna achetpa thajaba magal loinana thabak torabadi Sanabada Oiro Hiram Kudingmakta Mai Pakani Maruina Nahasingna Mayai Kaba Nisadagi Laptok to not Tinjang Kaizang Daba Kunayama Ohenaba Honese Haiki. Ngai Lun Hangdong Ho Sim Nome. Hitcha to Hin Hoyong Behi. Atusim Heso Gawe. Miman Tamta He. Tuni Ama Memorial Board Pau He. Nasi nungtil phone ki ba pause singda kari kari maru eba pau yor bage habadu me ampun namong miyeng taminasi Kanglai pa ki maira miyam gi numit amadi Hill Leader Day pangthokpana miyoi kaya gi hingnabagi lambida achobo mating ama pi bangamle Chief Minister Angang singbu matik saba miyoi amamam ohenan ba hotnabada mama mapa amadi oza singi asobo thodang lai Radisham Ramsa amasung SSA gi oza singna board amadi council na loba parikhya da saruk yaroi dauri Pandam miyam gi numit amasung
Singi Lusingbi Numit Kungang Zatlu Haiba Tauram Chatananaba Taurang Loire, Chief Minister. Ngahak Ngaki Oiba Natabada, Hai Kibawa, Tabakta Ontoksi, Miam Gitazaba, Manghandanaba Honabiu, MPCC. Pamlan Bada Jenaba Mui Sing Sairak Piu, Women Wing. Bom Tamzilamba Yaningde Sangdokpiro Nandarani. Kangla Pau. Sarkar Habasi Praza Miambu Nungai Hananaba Sinba Aduni, Bombay Amadi Gurgaonda, Manipur Bhavan Sananaba, Taurang Tauri, Viren. Tripurada CPIM gi tribal organization singna CAA gi mayokta numit mapani chupna protest tawgadori. BJP President Phamtha sigi kun fawda laikhai tarabiyai. Manaba loan PBU haiduna miyoi lisingam ga chanipana apply tarokpada miyoi chamrida lupa crore tara fikre crore taruk amasu thadok lagani Chief Minister. Technology na khumang sausilabasu miyoi bagi awaba kokna ba solution puthok pangamdri. Thiam konjin laikai da handloom expo hogdokre. Loislakpada marui bapau umkahna pijari. Miam gi numit amadi Hill Leaders Day pangtuktuna Chief Minister na Miam gi wakatakre Mumbai, Gurgaon amadi Bangalore da Manipur Bhavan sanana ba honari haina Chief Minister N Birena fondokre. Manipur University of Culture gi infrastructure sing semba saba horagani haina Art and Culture Minister L. Jentakumarna thajaba pikre. Amadi sasinaba khut thoknabagi thokdokta laikidraba ningthaujam thopsau allies Ranbir Misi gi case loisinba yakiroi haina CBI gi SIT gi Ioda Chief Judicial Magistrate Thawalna instruction pikre. Ngasigi wenadi Manipur pau matang sida lojare mi ing tabir punamakpo arumlana amukahna khurumjari.